thawngṭha kan ruah ṭhanmi zong hi dawtnak in a ṭhangmi Khrihfabu tiah tlang ka vun tar i hi hmun khat te ah zaangfahnak tein kan ṭhut zong a sau caah kan dir bu tein Baibal ca rel ṭi hna sih. PowerPoint in kan tuah piak lai i hmun khat te ah kan rel ṭi hna lai. Efesa dal li caang le khat in caang le ruk kan rel ṭi hna lai. Mi Kha laksawng a petu hna cu amah kha a si. A cheu cu lamkaltu ah a ser hna i a cheu cu profet ah a ser hna. A cheu cu thawngṭha chimtu ah a ser hna i a cheu cu pastor le cawnpiaktu ah a ser hna. Khrih pum kha ṭhatter awkah Pathian mi vialte cu hi bantukin Khrihfa rianṭuan awkah a timh hna. Cucaah kan zumhnak le Pathian Fapa kan hngalhnak i pakhat kan sinak ah khan kan i khon dih lai. Nutling patling kan si lai i Khrih tlinnak a sanning taktak zong kha kan phan te lai. Midang a kalter tawntu themthiam mi hna cawnpiaknak tilet le thlichia bantuk a simi nih a kenkip ah a choihmi ngakchia bantuk hna si ti loin kannih cu dawtnak lungthin in biatak kha kan chim deuh awk a si i kan lu a simi Khrih lei ah khan a lamkip in kan ṭhan awk a si. Khrih cu lu a si i amah cungah cun pum cu a ningpi in aa khit. Pum chung i a ummi hliah le caang vialte nih pum cu kekkuai loin an ṭem an tawl i pum chung i a ummi ne hna nih anmah le an tuah awk cio an tuahnak thawng khan pum cu a ningpi in dawtnak in a ṭhang. Puan kuat khat dal 12 caang 20 le caang ruk. Pum chung i mei pakhat nih fahnak a in ahcun a dang mi vialte zong nih khan an rak in ve ve. Cun pakhatkhat nih khan thangṭhatnak a hmuh ahcun a dang vialte zong nih khan aa lawmhnak cu an rak i hrawm ve. Kan min thiang thar na thin suah pe piak seh kan hmang ko. Thawngṭha kan chim sung chung in kan i tel pah chih ko lai i ni cu kan zate nih kan theih kan hngalh cio bantukin kan Khrihfabu kum 16 kan tlin ni kan birthday a si caah Khrihfabu kong he pehtlai deuh khan kan thawngṭha zong si lai ti kha vun chim ta ka duh. Hi Khrihfabu tiah kan ti tikah hin Bible ca kan zoh tikah Khrihfabu timi hi phun hnih in a um. Hi phun khatnak cu Mirang nih visible church an ti i hi mit in hmuh khawhmi Khrihfabu ti si. Cu mit i Khrih hmuh khawhmi Khrihfabu timi cu atu CMC Chin Mission Church kan ti tu Hindu Church kan ti bantuk te hna pawl hi hihi mit i hmuh khawhmi Khrihfabu tiah timi pawl. Asinain a pahnihnak a biapi ngaingaimi cu mit i hmuh khawh lomi Khrihfabu invisible church hi si i hi cucu zei bantuk khan a si kan ti si ahcun zumhnak Jesuh Khrih ah zumhnak a ngeimi hna paohpaoh an nak chung i ummi zumhnak te kha khakha Khrihfabu tiah ti si i pumpak cio i Khrihfabu kan si hna i kha vialte kha kanmah i fonh ṭhan tikah cun mit i hmuh khawhmi Khrihfabu kan va can kha si i mah cu a biapi tukmi cu mit i hmuh khawh lomi kan zumhnak kan Khrihfabu sinak te kha a si ti kha cucu kan hmuh khawhmi phun langhter ṭhan ka duhmi si. Hi cun mit i hmuh khawhmi Khrihfabu cu Hindu Church, CMC Church ti khan kan i dang cio ko hna. Hakha Baptist Church, Falam Baptist Church, Tedim Baptist Church ti khan kan i dang cio ko hna. CJC, RCA ti khan kan i dang cio ko hna. Hi sihmanhsehlaw mit i hmuh khawh lomi Khrihfabu timi tu ah khan i thleidannak a um lo. Lai holh a hmangmi, Kawl holh a hmangmi, Mirang holh a hmangmi, Korea holh a hmangmi ti zong kha thleidannak si lo. I kha bantuk Khrihfabu kha a ngaingai te kan ti si ahcun Khrihfabu taktak kha an si. Cun Khrihfabu kan ti tikah hin a ngai te kan ti si ahcun Lai holh a hmangmi Khrihfabu tiin va chuah len ding khi a si lo. Khrihfabu a semi paohpaoh he khan hmunkhat te ah i pumhṭi, thawngṭha i hrawmṭi, Pathian biakṭi thlacamṭi ding hi Khrihfabu sining taktak ahcun khakha a si awk si. Nang Kalay, Korea, Lai e Kawl le cu e kha ti hin i thleidan ding zong kan si lo. Cucu Khrihfabu nih a muisam taktak kan ti cu si. Hi cucu Khrihfabu sining taktak i a dirhmun a si i sihmanhsehlaw zeicahdah kan i ṭhen ṭheo tawn? Zeicahdah a dang tein Pathian hi kan biak kan ti si ahcun Popal timi pa nih hin technical truth timi le practical truth timi kong hi a chim. Ka lung a ka dongh ngai, a fing ngai ti zong ka ruah. Hi a timi cu ngakchia pakhat te kha ngakchia pakhat te kha dinchia an chimhmi a siapa nih hika hin theithu pum hnih um talin theithu pum hnih um makha pahnih le pahnih kha fonh tikah pa zeizat dah a chuak tiah a ti panga tiah a ti kha ṭha tein ngai kan chimh rih lai kain pahnih um kain pahnih um pahnih le pahnih na fonh ah khan pe zeizat panga a ti. Ha a ti an dawk tuk. Cuti si ahcun kan strawberry pum hnih um, kan pum hnih um, mah kha fonh sehlaw in peu sehlaw pazet a um lai. Pali. Aw, mu si ko cu. Theithu kan kha kan hal ṭhan lai. Theithu kan pum hnih um, kan pum hnih um in ṭhen u selaw a pahnih veve kha fonh i in ṭhen u selaw pezet dah na ngeih la panga. Jesuh cu na ti lengmang. Strawberry lio vialte pali na thi ko. Theithu vial ah panga na ti zeitin a si? Ka nu nih a rak ka fuh cangmi pum khat um caah khan mah khan panga si te. Mas cu Kawpal nih a timi cu. Technical truth ahcun pahnih le pahnih fonh cu pali a si ko. Nain practical truth timi a taktak le a ngai a phan ning ahcun pum nga kha si ve hoi e ti. Ngakchia pa nih pum khat a rak ngeih cang caah khan khakha a si ve. Hi cu chim duhmi zei si kan ti si ahcun Khrihfabu tiah kan ti tik zong ah hin a hmaanmi cu i thleidan lo te i khati hmun khat te um ṭi rih ding thleidannak ngeih lo kha a si ko. Asinain practical a si khawh ve lonak a ruang cu kei nai hi vai Korea Khrihfabu ka va pum ve tawn cu. Tuan deuh zan i rian kan ṭuannak in ahcun kar kha har. Cun ka caṭial ding kha a tam tuk tikah ca zong kha ṭial kho pah ding kan ka ti i kan umnak kong ah Korea Khrihfabu fate um i mah cu ka va pum ve tawn. An chim zeihmanh ka thei. Dir u tim zong ka thei lo i an hei dir ko ka hei dir ve, an ṭhu ko ka hei ṭhu ve. Nain bia an chung ka um ka hei ti thla ka hei cam ve. Khi ka khat khol caan ah mah ka ti ka va phan ve thla te ka hei cam. Hi mah cun thawngṭha an chimmi kha ka theih khawh ti lo ti ka cun thazaang lak ding kha ka la kho ti lo. Hi mah cun Bible Society pawl zong nih an rak timi cu Bible CAC kan lio Bible kan rak remh lio zong an ti cu. Zei ruang ah dah Bible zong hi Mirang lawng hin a um ko lo, Greek le Hebrew lawng hin a um ko lo, zeicahdah mah le miphun holh hin leh hi a herh kan ti si ahcun Pathian bia hi fiang tein thei kho usih, hngal kho usih tinak caah hihi mah le miphun holh in Bible kan lehnak a ruang a si tiah an rak kan ti. Cu bantukin hi bantuk kanmah holh tein pumhnak kan tuahmi tete hna pawl hi zeidang ruangah si loin midang pawl kha va rem hna lo ruangah si loin kanmah te i kan holh tein Pathian kan biak si ahcun Pathian kan theih kan hngalh dan hi ṭha deuh lai i a fiang deuh lai i cun Pathian bia kan i nunpi khawh deuh lai caah cuahcun kanmah holh tein Pathian bia ko si tiah kan ti caah hihi kan i pummi a si. Hi kanmah te i hiti kan i pummi hi pakhat le pakhat i thleidannak ding caah hman ding a si lo. Khat le khat i ralnak in ca lawng hin hman ding a si lo i hi thil hi Pathian bia thuh le kai i kan theih, kan hngalh, kan fian i kan i nunpi khawh nakhnga ding caah hiti te i kan ummi a si ti kha ka kha Khrihfabu mithmuh Khrihfabu kan dir hnawhchan i a langhtermi si ti zong kha vun chim ka si. Hi Khrihfabu pakhat kan dirhmun ah hin pastor pakhat ṭhat lawng khan a za lo. Khrihfa upa santlaih ngai lo lawng zong khan a rak za lo. Atu hin zong hmanh u, kanmah CMC kan i pumhnak zong ah hin nan hmuh khawhmi cu caan tampi ah mi tampi nih kan rak hnawhchanmi thawngṭha kan theihnak caan si lai tiah kan ti ko bu ah kha thawngṭha ṭha te kan ngeih khawhnak hnga ding caah cun ṭha tein Pathian kan thangṭhat khawhnak hnga ding caah thla ṭha te kan cam khawhnak hnga ding caah zei pawl dah bawmchantu hi a rak tlamtlintertu an si zong hi lo atu ah hin power puan hna i si si ve hi ka i power puan ṭha te ah na kan tlaih piak ruang ah ko hi ka hmun khat te ah Bible ca hna kan rak rel khawh. Cun hmunkhat ah lungtho tein thinlung dih umnak in Pathian kan thangṭhat khawhnak hnga ding caah praise and worship pawl nih ṭha tein kan thlun caah nuam tein thinlung dih umnak in Pathian kan rak thangṭhat khawhnak hnga a si. Cu bantukin ṭha tein thla kan sak khawhnak hnga ding caah ka hin a kan tumpiaktu ṭha tein an rak um i ṭha tein music thilri pawl zong an rak chiah dih i ready tein rak tuah khawh caah a caan ning te Pathian kan thangṭhat khawhnak ding ah Cun hi kan biak Pathian kan biak pumhnak tlak a tlin khawhnak a ding caah hin pastor pakhat lawng a za lo. Cun caan tlaitu pawl lalawng zong a za lo. Hi ka vialte kan i bawm dih hna. Nannih zong nan rak chuak i lungtho nan hun chuah tikah cun kan i pumhnak a nuam i tlam a tlingmi pumhnak a si. I cu bantuk Khrihfabu pakhat kan dirnak zong hin a rak biapi ngaimi cu pastor lawng, president lawng, secretary lawng khan an rak za lo i hruaitu pawl dirhmun i ṭuanvo a um ve bantuk in zapi kan ṭuanvo tete zong kha a um ve. Cheuhra cheukhat peknak lei khel in a si ah cun hi bantuk i bawmhchanh herh caan tik i thawh herh tik si zong ah cun Khrihfabu nih phunghram kan sermi tete hna zulhnak lei khel in a si zong ah kha bantuk te hna pawl kan rak zulh ve mi tete hna kha Khrihfabu pakhat Pathian nih hmai ah a thianghlimmi le aa dawhmi a si khawhnak hnga ding caah kha vialte hna zong kha a rak herh dih i cu a herh dihmi hna pawl kan rak tuahnak thawng cun Khrihfabu hi a nuam i dawtnak in a ṭhangmi Khrihfabu kan si kha fate kha a hun chim ṭhan zong ka duh. Cun ho cio paoh hi kanmah le kan ṭuanvo um cio ti kha rak i hngal ko hna usih. Cun keimah kong in chim ta la ko. Pastor in hi ka he hin nan ka chiah ve tikah ka hin ka hung ra ka dir i ka hun in zoh hna tikah hin caan tampi cu ka lung hi a ṭha ve ṭheo. Zeicah keimah ka sining ka hun i zoh tikah ka sining ka tlamtlin lo ning te hna phun in ve tikah hin nanmah pawl Pathian bia hun in chimtu hna dingah nanmah pawl thazaang petu dingah hika hi a dirtu dingah hin ka hun i ti ka hun i zoh tikah hin ka thachiatnak zong hi caan tampi hi a um ve. Hi thonghnih le 17 February ni 17 in thonghnih 18 nihin hi a kum donghnak hei ti ko usih law hi nihin ni tiang kan ṭhithruainak hna zong ah hin tlamtlin lonak hi tampi um kho men ko. Chambaunak hi tampi um kho men ko. Hi cun Pathian he nan i pehtlaihnak ah hin keimah in zoh si loin nanmah le Pathian he nan i pehtlaihnak petu kha biapi ah rak chia ko ti zong kha forhfial kan duh hna. Hi cun pastor kong zong ah hin pakhat le pakhat zong hi kan i lo cio hna lai lo. Sia Pa Hmung, Sia Ceu, Sia Ceu Sang Phung ti bantuk, Sia Kep ti bantuk kha kan sining te hna kha a rak i dang cio. I tahchunhnak pakhat kun chim ta ka duhmi cu voikhat ah Khrihfabu pakhat hi Khrihfabu an hun dir ve i pastor lak kan herh an ti. Hi kan pastor pa cu hi bantuk bantuk si lai ti kha phung kha an ser i cu an phung a tlinhmi pastor cu lak khan. Hi asinain kha an phung sermi pastor kha an kawl tikah an hmu kho lo an ti. Voikhat cu meeting cu an tuah i an chan chairman pa an chairman pa nih khan meeting cu a hruai hna i kha pastor ahodah kan lak lai anih kha ṭha maw an ti. An hung chim tikah khan a tlamtling lo. Pakhat kha kan lak lai a hun ti ṭhan. Tlamtling hoi lo. Kaa dang le kha a hun ti ṭhan. Tlamtling hoi lo. Khan a lung kha a rawk ngai an ti. I an chatchiam pa nih a hun tim cu ah hika hin nan Khrihfabu ah pastor hmunhma a lawng tiah kan theih i kei hi nan pastor ding caah zaangfahnak tein rak ka la ko tiah a sawkmi shohlua pathum um i cute cu khun in relpiak ta hna hnga maw tiah a ti an ti. Ah a ṭha tuk phun kan relpiak ta tuah tiah khan an hun ti i kha shohlua pakhat a hun ṭialmi pa cu a ṭialmi te hi hun in relpiak ta hna lai ti khan a hun ti. E tiah ṭha te khan an ngaih i kha kei cu nan sinah hin pastor ṭuan ding ka duh ve ko i keimah konglam te tu hi tlawmpal te ka hun in chimh hna lai. Kei cu Baibal hi ka thiam ngaingai ko, ka hngalh ngaingai ko i tampi ka theih khawh dih ko. Cun phungchim zong hi ka thiam pah ngaingai ko. Cun mi hmur ka zaang ngai zong hi ka si i vei mi chawnhbiak zong hi ka thiam ngaingai ko. Cun Pathian caah cun ka chungkhar zong hi a kaltak ngammi pa bak ka si i kaa pum bak ko. Cun a caancaan ahcun mizaw hna zong khi damter khawhnak thil ti khawh ṭhawnnak power hna zong ka ngei ee ti khan an ti. Ah a ṭhat ngai ṭung ti khan an ti. I cun asinain ka chambau deuhnak belte tu cu Khrihfa ka si cang hnu ah hin voikhat hoi hna cu Khrihfa sinak in kaa let te tiah. I cun ah ziah khan an hun ti. Cun Pathian caah cun herh a si ahcun tiah ka ti i hriamnam ka hman caan kan um ko ee tiah a hun ti. Cuti hriamnam tiang tiah a hong mi cu ai pastor ca cu aa kaih deuh lo tiah khan an hun ti ti si. Mah khan zeitindah nan ruah ti khan a hun hal ṭhan hna i ah dai a dang tu kha hun rel rih ko khan an hei ti e kan ti i a hun rel ṭhan ha kei cu nan pastor si ding hi ka duh ngai ve i ka sining belte cu a tanglei bantuk in ka hun chim ve. Pakhatnak ah kei ka thil ti khawh ṭhawnnak cu Baibal hi ka hngalh dih. Cun a lu le taw zong ka leh dih i Jesuh Khrih kong zong hi fiang tein ka hngalh dih. Cun cakuat ṭial zong hi ka thiam ngaingai. Cun a caancaan ahcun khuachia ṭhawl khawhnak thazaang zong ka ngei, mi damter khawhnak thazaang zong ṭhawnnak power zong hi ka ngei. I amah belte cu kei hi phungchim hi ka thiam deuh lo. Chimrel hi ka thiam deuh lo lai. Khrihfabu ahcun chimrel thiam ah hau a ti ve. Cun a caancaan ahcun ka bia hi a fak tuk ṭheo tawn i Vei, ka bia fak tukmi hi an ing kho ṭheo tawn lo tiah khan hun ti. Cun kaa pumpek tuknak ah hin kei cu nupi zong ka ṭhi lo tu tiang mi tlangval ka si tiah khan hun ti ti si. Cun ka mui belte tu cu aa dawh sisai lo. Ka, ka ke hna hi a kawi, ka cal hna hi a kawng, ka thlam hna hi a sau i cuticun Vei, keimah ka sining cu mu cu si kaw nupi zong ka tiang ka thi lo tiah a hun ti ti si. Cun a caancaan ahcun kan i khuk pah ṭheo ve tawn. Pathian ka ṭanh tuknak ah hin kan upa te he zong hin kan i khuk pah ṭheo ve tawn ko ee. E cu bantuk cun Pathian ka ṭanh ning te hi a si ve tiah an ruah tikah khan ah cucu pa khawh ca cun mi te kum maw te zong cu hung hau pah ka chim khawh le thiam zong cu hung hau pah i a dang kho man rel rih ko tiah an ti ṭhan e. Hun rel ṭhan i pakhat hun ti dengmi cu ah kei cu Baibal vialte hi ka hngalh dih. A lu le taw zong hi ka leh dih. Cun cawnpiak zong hi ka thiam ngai. Cun healing power, mi damter khawhnak zong ka ngei. Cun khuachi ṭhawl khawhnak zong ka ngei. Mithi zong ka thawhter hna. Cutiang cun ka rianṭuan thil ti khawhnak a si. Cun sifak santlai lo zong hi ka dawt ngaingai hna. Nuhmei le ngakṭah zong hi a daw ngaingaimi ka si. Ah, ṭha ngai cu an ti. Eh, asinain kei hi tlangval ka si kan ti ve. Ah tlangval cu Reverend vei nak nak ah har men lai kha an ti pah ve cang ti si. Cun a caan caan ahcun Bible zong hi kan al pah tawn ṭheo i i al hniangnak hi a tam ngai kei ka rianṭuannak bal he hin cun cheukhat a ka domi hi an tam ngai ve tiah an ti. Cun ka thinhun caan hin cun kaa sum kho ṭheo tawn lo i ṭhutden le cabuai zong ka nih ṭheo tawn ve an ti si. Ah, si kho lo ci tiang tiang mi pastor nih aa kaih lo kan ti si. Pakhat ah an chairman pa cu a lungrawk tuk i pakhat pa tlawmpal te Bible ca a rel deuhmi pa te kha a hung dir te ai chairman pa mucun ha cu an min hun kan chim ta tuah tiah khan a ti. A hung kho i a ti pakhatnak pa kha Peter a si. Peter cu Bible ca thiam ngai mi ka zaang mi hmur ka panh zong a si damter khawhnak zong a ngeimi a si. Asinain Gethsemane dum hna ah khan pakhat pa kha an khaw pet tuk tuk ko kha mu. Khatiang khan Pathian nih Jesuh Khrih ṭanh ruangah a pumpe vemi a si. Cucu pa Peter cu nan duh lomi si. A pahnihnak cu tah ti ṭhan. A pahnihnak cu mithiang Paul a ngal zong a kawi, a hnar zong hin um. Cun a mit hrawng hna hi ka hrawng hna zong aa dawh lo. Asinain cakuat ṭial cu a thiam tuk i phungchim hi a thiam lo tuk i a bia hi a chia tuk tawn i Cu pa cu Paul a si. Cu zong cu kan kan Khrihfabu nih kan duh lo lai. Zohhmanh u, midang cu um dih seh. A pathumnak pa kha Jesuh Khrih si. Jesuh Khrih cu tlangval si. A thinhun caan ahcun cabuai le ṭhutden vialte kha Jerusalem ṭhutden le cabuai vialte zong kha a leh dih kha. Cu pa zong cu kan duh lo tikah kan Khrihfabu ah hin pastor a ṭuan kho ding an ṭung lo tiah a ti. Hi ka chim duhmi cu minung hi kan hmuh ning a dang dang cio. Cun Pathian rianṭuantu zong hi Pathian nih a kan hman ning hi aa dang cio. Tunai i Baibal nih kan hun rel bantuk khan a cheukhat cu cawnpiaktu ah a hman hna. A cheukhat cu pastor zong ah a hman hna. A cheukhat cu prophet zong ah a hman hna. A cheukhat cu prophet le cawnpiaktu le cun cu thawngchim le lamkaltu lamkaltu zong ah a hman hna prophet zong ah a hman hna cun thawngchimtu ah a ser hna cun pastor ah cawnpiaktu ah ti bantuk khan a phun phun in hman cio kan si hna i cun minung hi kan hmuh ning zong aa dan bantuk in pastor te riantuantu Pathian riantuantu aa ning hna zong hi Pathian pek ning kha aa i dang cio hna i kan santlaih ning zong hi aa dang cio hna lai. Hi cu bantuk cun a kalmi kan si tikah kha vialte kha member pawl zong nih rak theihthiam, chungtel pawl zong nih kan rak hmuhthiam, kan rak theihthiam ah ngai kha a hau. Hi cun khuai nih khin an va vak cio, khuai kha an va vak cio i a cheukhat cun ni cia ni ni hoi par a va tlan i cutin a thlit i a rak pumi an um. A cheukhat cu khi an ram par te hna zong kha an va tlanh. A cheukhat cu payawng par te hna zong an va tlanh i kha a thliti a chungnak ah an rak put cio i khuaithlan pakhat ah an rawh cio. Cu an rawnnak thawk cun khuaithla khuaihliti thlum tak a chuak. Hi cu bantuk in kannih zong kanmah le kan phrang cio, kan santlaih cionak kha Pathian nih a kan pek cio. Cu kan santlaihnak cio cu Khrihfabu pi ah kan ratpi tikah cun Khrihfabu aa dawhmi Khrihfabu, aa dawmi Khrihfabu, Pathian rian kaupi a ṭuan khomi Khrihfabu kan sinak cu cu ruangah cun a si. Cacun kanmah le kan phrang cio hi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak cio seh, kan hmanpiak cio hram seh. Cun Khrihfabu Pathian hi hopaoh nih kan dawt dih. Atu in in hal hna law Pathian na daw maw in ti hna law a ka dawt nan ti cio lai. Zei ruangah Pathian cu pei a ka dawt cu nan ti lai. A hmaan. Pathian nih aan dawt hna caah Jesuh Khrih zong nangmah le keimah caah Calvary vailam cungah a nunnak a pek i a thisen a luanter i cuticun thih vialte lakah thih fak ei in cu a dawtnak ruangah cun kannih zong nih Pathian cu kan dawt ve. A hmaan. Cu Pathian kan dawt ve nak cu khuazei ka dah kan langhter lai? Khakha a hau. Inn ni ah hin cheuhra cheukhat pek kong hi tampi kan chim ṭheo tawn. Cheuhra cheukhat nan pek hi a biapi tluk tein a hman ṭhannak kong hi a biapi tuk. Pek lawng pek luaimai cun kan khon luaimai cun zoh te u. Khonnak kong zong kan buai te lai. Tam tuk ngeih cun buainak si. Hihi cheuhra cheukhat pekmi hi khuazei ka Pathian rianṭuannak ah kan hman lai ti kha hmuh thiam ngai hau. Hmuh khawh hau. Sian zong sian hau. Khon lawng khon duh i Pathian ram kauhnak caah hman ṭhan lo si ahcun kha bantuk Khrihfabu kha khi a nungmi le aa dawhmi Pathian thluachuah a si bel lo. I rili thi kong tuanbia zong kha nan theih nan theih lai. Rili thi cu a pawng va kal bak in a thu tuk an ti. Zei ruang ah a thut? Tiva cu a ra luang i ti pawl cu aa dil i hmunthur zong kha aa dil i a luan ti lo tikah cun kha rili thi kha a thu tuk an ti. Asinain rili nung pawl cu a thu lo. Zei ruang ah a ra luang i a ra lut i tlawmpal an i dil i a luang ṭhan i a chuak ṭhan i a kal ṭhan i khati khan ti thar kha Tihlun kha a hun pawn chuah lai khan tihlun pawl kha an hun ruan ṭhan tikah cun tithar lam khan aa cang ti kha kha a thu ti lo. An rili thi cu. Cun Khrihfabu pakhat kan sinak zong hin cheuhra cu kan pekmi pawl i kan khon luaimai ko si ahcun rili thi thu kan si kho cu. Mah cun kha pawl kha luan tak ṭhan hau. Kha nung khan a thar khan ra ṭhan lai. Te khan Pathian thluachuah kan hmu ṭhan lai. Pathian duhnak zawn i kan hman khawh kan i zuam lai. Kan hman lai, a lut ṭhan lai. Kan hman deuhdeuh lai, Pathian nih thluachuahnak kan pek ṭhan deuhdeuh lengmang lai. Zong kha a herh ngai a si. Cucun Khrihfabu Pathian kan hei dawtnak, kan hei langhter ṭhannak cu kannih nih zapi nih kan langhter khawh biknak hmun cu Khrihfabu kan dawt hi si ko. Pathian ka dawt ti ngai tung i Khrihfabu dawt ngai lo cu ei kan zum bak lo. Pathian na dawt tak cun Khrihfabu daw ko. Hi CMC kan Khrihfabu te daw ko. Laitlang i Kawlram i na Khrihfabu kha daw ko. Mah kha bak Pathian dawt taktak ah kei cu kan Bible ca in zong ka hmuhmi si i Khrihfabu daw ti zong thazaang kan pek hna. Kan dawt khawh ning cang le aa dang cio lai. Ngakchia te kan fale pawl nih an dawt khawh ning a hme deuh ko lai. Upa deuh a ṭhawng fa deuh nih kan dawt khawh ning kha aa dang cio ko lai. Cucu mah le si khawh ko cio tein dawt hi i zuam ko hna sih. Hi cun kha kha cheuhra cheukhat pe u tiin a kan ti ti belte khan ruat ti hlah u. Kha zong kha aa tel bantukin Khrihfabu kan dawtnak cu pakhat le pakhat kan i siaherhnak le kan dawt kan i dawtnak hi langhter khun hna usih. I tunai kan secretary pa nih chim kha kan sehzung ah rak ṭuan ve ko tiah i auh hi cu hika hin cun i dawt taktak a si tiah a ti kha mu a si bak cu. Mah cun kha nang rian na ngei lo kha kan sehzung te ah ra ṭuan ve ka ṭuannak hin ra ṭuan ve tiah aa au kho mi zong chim hna usih. Khan khan kanmah le kanmah zong i daw hna usih. Kanmah le kanmah dawt a herhmi hna paoh kan i dawt a si si ahcun Pathian zong nih a kan dawt chin lengmang lai. Pathian zong nih thluachuah a kan pek chin hrimhrim lai. Cucun dawtnak timi cu Pathian sin a rami si caah i hnek hna usih. Hnek awk a simi thil cu i hnek hna usih. Hnek awk a si lomi thil pawl tu cu i hnek hrimhrim hna hlah usih. Kaltak a herhmi thil pawl cu kaltak bak hna usih. I hnek a herhmi dawtnak, mi zawn ruahnak, khat khat i sianak te hna pawl cu a hnek bak in i Cucu kan Khrihfabu te hi a chin lengmang Khrihfabu Pathian hmaika ah do a tlami Khrihfabu midang nih zohchunh awk tlak Khrihfabu. kan si khawhnak hnga ding caah hin dawtnak hi i hnek ko hna si ti kha sau nawn te chim ka duhmi si. Bawipa nih kan zate a thangṭhat kan pe ko seh. Amen. Hi cu.